Rimchaksoa sakantiko nia channel-ona, jemangan gital ong·engachim, na·simang channel-ko namnikpara like aro subscribe ka·na gualnabe sakantikon mol·molatenga. Aro maiba koborrangko uiatna namgenchim na·simang screen-o phone number on·gipano WhatsApp ka·eming uiatna man·gen, ba ma·siatna man·gen. Dingtang video-ni clips-ko joljol niangchengbo. Wai, wai. Hei, bang·a, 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 bang·a. Ayo. Ai, wai, wai. Ayo, bang·a. Nang·nil ma mai? Nang·nil dong·ja? Nang·nil dong·ja? Nang·nil dong·ja? Nang·nil dong·ja? Sangkni, sangkni. Sangkni ong·gen, sangkni. Chikuma sangkni ong·gen. Sangkni. Chiku ge·gittam. Chiku ge·gittam donga. Na·simang video clips-ko nikangaha, viral ong·gen ong·gipa video-ko, nian kakket ong·ja, fake song amo, edit ka·gipa song ia. Da·alni chasongde gimik dakene edit ka·na changtokaijok manderang. Mobile-oba, laptop-oba, computer gimikan changai amo. Ningmane ian fake song ong·a. Ia video-kosa na·baia. Iman jemangan nisoengachim, na·simang sakantikon chakchike nisoanina angni gisik ka·tong gimikchi mitela. Aro channel-ko like aro subscribe ka·na gualnabe sakantikon mol·molatenga. Jedakode mikkangchi songtengrang video-ko channel niksong man·gen. Sakantikon mitelbea.